hubamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holongmu lang targanti, goluhku marhitei darohmu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkononni do ganupan ai bennima. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, pujionnami do goranmu halani na dob ondos hatamu hu tongah-tongahnami, ai hatamu in do haluahon ampa hagoluhannami. Pangindoannami hu Bamu, sai pargogohi Ham ma hanami mangkagoluhkon hatamu, marhitei na totap hanami marparsaoran hu Bamu. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 404 ayat 1 pakon 2. Teks ambilan minggu hubanta bani minggu on ibuat humbani 2 Raja-raja 23 ayat 1 das hubani 14. Na marparikop habayuon na binahen ni si Josia. Dob ai isuruh raja ai ma na patumpuhon hu lobeini haganup pangintuai ni Juda pakon Jerusalem. Dob ai tangkog ma raja ai hu rumah ni Jahowa rap pakon ganup dalahi na hun Juda ampa pangisi ni Jerusalem, pakon malim ampa nabi, haganup bangsa ai, na etek na godang, gabe ibasa ma ibogei sidea sagala hata ni buku parpadanan na jumpah i rumah ni Jahowa. Dob ai jongjong ma raja ai i lambungni ai, anjaha ibahen ma padan i lobei ni Jahowa, paboa maningon iringkononni do Jahowa, anjaha ramotkononni titah ni hasaksianni pakon aturanni, humbani gok ni uhurni pakon gok ni tonduyni, anjaha dalankononni do hata ni padan ai, na tarsurat ibagas buku ai. Haganup do bangsa ai mangeakkon padan ai. Dob ai iparentahkon raja ai ma si Hilkia, sintua ni malim ai pakon malim paidua pakon sijaga pintu, ase ipadarat sidea hun rumah ni Jahowa ganup parugas, na pinauli bani Baal, pakon bani Asera, pakon bani ganup bala ni langit. Itutung ma ai i darat ni Jerusalem bani ladang Kidron, anjaha iboan ma abuanni hu Betel. Anjaha ilopaskon raja ai ma malim-malim ni Naibata na legan ai, na pinabangkit ni raja-raja Juda, laho manutung dahupa bani panumbahan na i atas buntu-buntu ibagas huta-huta ni Juda pakon inggot ni Jerusalem. Sonai homa na manutung dahupa hubani Baal, hubani mata ni ari, bulan, bintang pakon ganup bala ni langit. Anjaha ipadarat ma Asera ai humbani rumah ni Jahowa hu darat ni Jerusalem, hu habungan na bah Kidron. Lanjar itutung ma ai i habungan ni bah Kidron, anjaha isaburhon ma abuanni ai hu tanoman ni halak simbuei. Ambahni ai, ipareong do rumah ianan ni dalahi marjolmahon dalahi, na dohor hu rumah ni Jahowa, partonunan ni naboru, manonun hiou lampo-lampo bani Asera. Dob ai ihatahon ma roh ganup malim hun huta ni Juda, anjaha ihatahon ma butakan panumbahan na i atas buntu-buntu, panutungan ni malim bani dahupa, singgan ni Geba das hu Berseba, anjaha iparseda do panumbahan ni begu juma na i horbangan, na jongjong bani dalan masuk i horbangan Josua, kopala ni huta ai, hampit sambilo, anggo masuk halak hu horbangan ni huta ai. Tapi anggo malim na sisumbah-sumbahan, seng bulih sidea manggalang i atas ni anjap-anjap ni Jahowa na i Jerusalem. Tapi bulih do sidea mangan ruti na so nigaran i tongah-tongah ni saninani. Ibutaki do homa parapuian na i habungan Ben Hinnom, ase ulang tarbahen barang ise be manutung anakni barang boruni bahen galangan hubani Moloh. Anjaha ipadaoh do huda na pinapulik ni raja-raja Juda, laho pasangapkon mata ni ari, na i lambung ni labah hu masukan hu rumah ni Jahowa, hu kamar ni Netan-Melek siparugas ai, na marianan i rumah na rapat hujai, anjaha itutung ma gareta ni mata ni ari ai bani apuy. Sonai homa anjap-anjap na i atas tayub ni kamar pardatas ni si Ahas, na pinauli ni raja-raja Juda, pakon anjap-anjap na pinauli ni si Manase, bani alaman ni rumah ni Jahowa na dua ai, iparseda do ai anjaha irompuki, anjaha isaburhon ma abuanni ai hu bah Kidron. Ibutaki raja ai do panumbahan na i atas buntu-buntu na hampit hapoltakan ni Jerusalem, na hampit dangsinga ni Dolog Jetun, na pinauli ni si Salomo raja ni Israel bani Astarot, gana-gana ni halak Sidon, pakon bani Kamos, gana-gana ni halak Moab, ampa bani Milkom, gana-gana ni halak Ammon, haganupan ai ibutaki raja ai do. Iropuki do tiang sisombah-sombahon, anjaha iroboh do sisombahon Asera, anjaha igoki do hajongjonganni ai bani holi-holi ni na mate. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah hu lobeimu. Pasangapkon Ham ronsi sadokahni, timbul janah pansing do goranmu ijin. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ambai hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bahen goluh sidalananki. Lepas uluan siirikhononki, na gabe suluh bani pardalananki. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga, malas uhur nami Tuhan, marhiteihon ni ibadah partonggoan nami saborngin on i rumah nami on. Jaloon nami ma hatamu, pasu-pasu Ham hanami, ase marhiteihon ni hatamu na ondos hubannami, gabe semangat na bayu, gabe memperkuat motivasi nami, janah lambin tahan hanami bani na mandompakkon haganup gilumbang ni dunia on. Ai ma ulih nami na manjalohon Ham marhitei hatamu. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus, hata ni Naibata na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani surat ni apostel Paulus hubani kuria Korin, ai ma na tarsurat bani 1 Korin bindu 3, mamungkah humbani ayat 10, iujungi bani ayat 17, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Kristus do onjolan ni kuria in. Domu hubani idop ni uhur ni Naibata na binereni bangku, hupauli onjolan ai, songon binahen ni tukang na pandei, tapi na legan do na pajongjongkon i atasni. Tapi ganup ma mardiateihon sonaha parpajongjongni i atasni ai. Ai seng tarpauli onjolan na legan, sobali na dob pinajonam in, ai ma Jesus Kristus in. Ase anggo adong halak na paulihon i atasni ai, omas, pirak, batu na maharga, hayu, lamlam, atap anggala pe, Hinorjahon ni ganup halak maningon talar do ai. Ai ari ni simagira ai do patandahon ai. Halani marhitei apuy do ai roh. Anjaha apuy ai do manguji barang sonaha horja ni ganup halak. Anggo totap horjani atap ise pe, na pinajongjongni i atasni ai, jaloonni do upah. Tapi anggo bois mosok hinahorjahonni, rugi ma ia, malua do anggo ia sandiri namin, tapi songon na marompusi apuy ma. Ai seng ibotoh nasiam, rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam. Anggo adong na parsedahon rumah ni Naibata, parsedahon Naibata do ia, ai na pansing do rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubanta hita haganupan, bapa, inang na maposo, sonai homa niombah nami sikolah minggu. Syalom hubanta haganupan. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Bani hata ni Tuhan on, Paulus menggambarkan bahwa orang Kristen itu, persekutuan orang Kristen itu sama dengan suatu bangunan yang sangat kokoh. Ketika bangunan itu sangat kokoh, syarat utama yang menjadi penentunya bagaimana kekuatan daripada pondasi untuk suatu bangunan tersebut. Ai ma na ipagolpa Paulus, artini na idah hita bahwa ini adalah bahasa metafor yang dilakukan oleh Paulus supaya jemaat itu juga di dalam membangun persekutuan harus senantiasa meletakkan dasar persekutuannya dengan dasar cinta kasih Kristus. Jadi lang hubani keinginan atap pe hubani kemauan daripada kelompok-kelompok tertentu. Anggo ibotoh hita bani panorang ai, yang sudah ada kelompok Paulus, ada kelompok Kepas, dan pada waktu ini kelompok Apolos sedang tidak ada. Nah, halani ai hubani hita haganupan, bahwa apa yang mau diingatkan marhiteihon ni ambilanta on, maka Paulus mau mengidentikkan sebenarnya bahwa jemaat yang ada, jemaat Korintus pada waktu itu, mau mengindikasikan dua kategori yang terutama, bahwa tubuh kita ini adalah bait Allah. Ketika tubuh ini diimani sebagai bait Allah, maka na sihol hatahonon sesungguhnya kita adalah lemah. Kita adalah terbatas. Tapi kita boleh bersyukur karena dengan kelemahan dan dengan keterbatasan kita, Tuhan memilih dan Tuhan menetapkan kita menjadi bait-Nya. Itu yang luar biasa. Orang yang sangat lemah, orang yang sangat terbatas, tapi Tuhan memilih dan menentukan, bahkan mengutus kita. Yang kedua, ketika kita adalah sebagai bait yang sudah dipilih dan ditentukan, maka ingat ada suatu yang namanya tanggung jawab. Bahwa tanggung jawab kita bukan hanya di antara sesama, na taridah ni panonggor, tapi terlebih-lebih tanggung jawab kita di hadapan Tuhan. Maka kombinasi ni on ma na porlu ikembangkon supaya persekutuan itu, supaya komunitas daripada gereja-gereja itu boleh semakin kuat dan semakin kokoh, bahwa sesungguhnya bukan kita yang menjadikan pondasi kehidupan kita, tapi harus didasarkan kepada cinta kasih Kristus. On ma na ipaingat hu tongah-tongah ni hubani hita ganupan. Halani ai, bagaimana kita mau membangun supaya tubuh Kristus, supaya bait Allah yang kita miliki boleh berdiri kokoh, maka minimal ada tiga syarat yang harus dilakukan, na ipatugah marhiteihon ni ambilanta on. Yang pertama, untuk boleh menjadi kokoh, syaratnya adalah harus berdiri di atas dasar yang tepat. Artinya, ini yang kita katakan tadi, dasarnya apa? Kita membaca dulu apa yang disebut dengan istilah yang disebut ayat 11. Basa hita lobei ayat 11. Ai seng tarpauli onjolan na legan, sobali na dob pinajonam in, ai ma Jesus Kristus. Bangunan itu boleh sangat kuat dengan pilihan bahan yang sangat luar biasa, karena dengan dasar itulah boleh dia berdiri kokoh. Secara iman yang luar biasa, ini yang dinyatakan di dalam Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa jika tidak melalui Aku. Maka ini adalah dasar. Jadi, tidak ada istilah di dalam iman kita banyak jalan ke Roma. Tapi Yesuslah satu-satunya jalan untuk boleh ke surga. Ai maluah ma ham anggo ihaporsayai, anggo isaksihon ham bahwa Kristus ai ma na gabe Tuhan bani hagoluhan on. Nah, itulah dasar yang terutama i tongah-tongah ni kehidupanta. Na paduahon, dia bukan hanya berada di dalam dasar, tapi na paduahon bahwa ketika dasarnya sudah ada, maka kita melihat apa nanti tantangannya. Maka kita sebut dengan istilah bangunan itu harus tahan uji. Bangunan itu bukan hanya soal kokoh, tapi tahan uji. Maka tahan uji yang mau dikatakan ini seperti yang diingatkan di dalam ayat 13. Apa disebut dalam ayat 13? Hinorhon ni ganup halak maningon talar do ai. Ai ari simagira ai do patandahononni ai, halani marhitei apu do ai roh, anjaha apu ai do manguji barang sonaha horja ni ganup halak. Artinya, ujian itu bersumber dari api. Rumah kita bangun, ada yang disebut dengan untuk anti petir, kalau dia korsleting. Ada yang namanya anti air, anti banjir, maka kita buat ya saluran paritnya dengan baik. Tapi rumah yang anti api belum ada. Tapi disebut, kalau kita mau membangun rumah yang sesungguhnya, bahannya dari apa? Apakah sekam atau ilalang? Ai ma nisobut marhiteihon ni ambilanta on. Lamlam, anggala, artinya anggo lamlam, anggala itu akan mudah terbakar dan akan menjadi abu. Artinya apuy itu adalah pada kehadiran Yesus yang kedua kali. Itu yang menjadi penghakiman sekaligus juga penghukuman bagi kita. Tapi pada saat ini api itu juga akan muncul. Artinya apa? Itulah yang disebut dengan istilah tantangan-tantangan. Itulah yang disebut dengan pergumulan demi pergumulan, masalah demi masalah, bahkan musibah demi musibah. Kalau dia lamlam songon nisobut nongkon ai, memang dia akan cepat hancur. Di Papua, rumah mereka sangat luar biasa karena didirikan di atas pohon, tapi usianya hanya 3 tahun. Jadi mereka di atas pohon supaya jangan diserang makhluk-makhluk lain, dan tantangannya adalah angin yang kencang, tapi usianya hanya 3 tahun. Rumahta boleh bertahun-tahun karena pondasinya, dindingnya, temboknya, atapnya, semua sudah terbuat daripada bahan-bahan yang khusus. Nah, on ma na patugahkon, demikian halnya juga dengan persekutuan orang Kristen. Harus didasari dengan cinta kasih, bukan karena kemauan atau keinginan sendiri. Na patoluhon. Na patoluhon ipagolpa do homa ni ijon, ai ma dari segi bahan. Kalau tadi bahan yang mudah tersulut, tapi bahan yang kuat dan kokoh. Bahan itu mau menunjukkan adalah bahan yang harus pilihan. Bahan pilihan yang dimaksud adalah karena untuk boleh mencapai surga, laho mamparaya surga hasonangan ai songon disebut kita, ada begitu banyak tantangan, ada ombak yang di luar daripada dugaan kita. Maka anggo isobut ma bahan nongkan ai, ai ma songon na isobut bani ayat 12 bagian AB, anggo adong halak na paulihon i atas ni omas, pirak, batu na maharga. Omas, pirak, batu na maharga itu menunjukkan adalah barang-barang yang sangat berharga. Lang secara langsung omas ibaen kita, tapi nilai yang sangat mulia, nilai yang sangat agung itulah yang kita lakukan. Maka persekutuanta harus dibarengi dengan nilai-nilai omas. Ketika kita memuji Tuhan, itu adalah nilai omas. Ketika kita bisa berdoa, itu adalah nilai yang sangat luar biasa i lobei-lobei ni Tuhan. Maka ijon ma hape ipagolpa, ase boi songon na isobut nongkan ai, untuk bisa bertahan sampai keakanan, untuk bisa bertahan sampai kepada kemuliaan. Kita mau perjelas kembali tantangan. Halani hubani hita ganupan, tantangan ini tidak bisa terelakkan karena dia akan datang pada waktu yang tak diduga-duga. Tantangan na isobut nongkan ai yang harus diuji, bagaimana kita menyikapi atau bagaimana kita boleh berpikir secara jernih. Tantangan na ipangindo na parlobei, bagaimana kita menyikapi di dalam kebersamaan kita. Yang pertama diingatkan adalah tentang motivasi. Ketika motivasi kita secara baik dan benar, maka motivasi itulah yang membuat kita boleh menjadi tahan uji. Ketika motivasi kita halani ada sesuatu, maka motivasi ini akan boleh berubah di tengah jalan. Tapi nang disebut kita nongkan ai, karena kita sudah dianugerahi, maka motivasi kita akan senantiasa kokoh. Walaupun apa yang menjadi persoalan, maka Yesus akan tetap menjadi goloman, Yesus akan tetap menjadi pondasi, Yesus tetap menjadi dasar di dalam kehidupan ini. Na paduahon bukan hanya soal motivasi, tapi di dalam motivasi ada yang namanya mutu. Mutu ini mau menunjukkan bahwa sesungguhnya kualitas iman kitalah yang menentukan bagaimana sikap kita ketika diperhadapkan dengan yang namanya pergumulan. Kalau di jemaat Korintus, mereka terpengaruh dengan dua unsur. Yang pertama itu daripada filsafat-filsafat Yunani yang mengandalkan secara IQ, dan yang kedua itu adalah yang mengandalkan dari segi kesucian masing-masing, tapi justru bukan mengandalkan kesucian daripada Yesus. Sehingga ketika mereka mengandalkan kesuciannya, maka kesucian itu juga yang ternodai. Dan itulah yang membentuk ada kelompok Kepas, ada kelompok Paulus, bahkan ada yang mengatakan namanya kelompok Kristus. Mereka berpikir ketika nama kelompok itu sangat luar biasa dengan nama-nama yang sangat kudus, maka mereka akan menjadi kudus. Artinya, nama tidak pernah menjadikan kita menjadi kudus, tapi iman kitalah yang menjadikan kita kudus di hadapan Tuhan. Ini adalah proses penguatan yang kita terima di dalam keseharian kita. Janah na patoluhon untuk boleh bertahan di dalam menghadapi tantangan dan ujian tadi, ada yang namanya metode. Metode yang mau diingatkan bagi kita adalah perhatikanlah proses daripada setiap pergumulan yang kita alami. Jadi bukan hanya melihat hasil akhir. Tidak salah untuk melihat hasil akhir, tapi bagaimana kita mengimani, bagaimana kita mengalami yang namanya daripada proses ini. Yang boleh kita katakan adalah proses pasti itulah yang menuntun, proses itulah yang akan membawa kita untuk boleh membuahkan hasil yang sangat luar biasa. Artinya, hubani hita haganup Bapa Inang, saatnya bagi kita saat ini adalah untuk mereview sudah di mana posisi kita saat ini dan bagaimana kondisi kita saat ini. Artinya, pertumbuhan iman tidak terlepas daripada tantangan, tapi pertumbuhan iman harus diletakkan dengan dasar yang kuat. Ketika kita mampu meletakkan dasar yang kuat dengan posisi yang tepat, maka motivasi kita tidak akan pernah berubah untuk mengikut Yesus. Sekali mengikut Yesus, seumur hidup mengikut Yesus, apapun tantangannya, Tuhanku akan lebih besar. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Ipaingat, ipagolpa Ham hanami, supaya kami selalu bertumbuh di dalam iman, bertumbuh di dalam kasih, di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah gereja kami, sehingga kami memiliki hati yang tunduk pada Kristus di dalam keseharian kami. Ajar kami, Bapa, untuk boleh selalu sujud di hadapan-Mu, bahkan menjadikan Kristus yang menjadi pondasi di dalam setiap rencana, Kristus yang menjadi pondasi di dalam setiap keinginan kami. Ase ulang mardalan sandiri hanami. Ase togu-togu Ham hanami, Tuhan, i tongah-tongah ni perjuangan kehidupan nami. Haganup kuria-Mu, bapa inang na maposo niombah nami, na etek, na magodang, na sedang berjuang untuk menata kehidupan i tongah-tongah ni parsaoran nami, Ham ma totap na gabe batu onjolan, ase boi hanami tahan mandompakkon haganupan parlajoan na roh hu tongah-tongah nami. Pasu-pasu Ham haganup hanami, bani haganupan aktivitas, bani haganupan horja nami. Haganup kuria-Mu ondos hu Bamu Tuhan, na marmalas ni uhur, halani pasu-pasu na marlobih-lobih, halani pasu-pasu na isungkupkon Ham, Ham ma totap homa na paingatkon hanami, bani haganupan, bahwa Ham do sumber pasu-pasu na manongtong, sonai homa haganup pagori ni kuria-Mu, na marmalas ni uhur bani saminggu on, halani pertambahan usia, sukses bani horja, jumpah sura-sura, paingat Ham haganup hanami, ase lambin marpanatap hanami hu Bamu, halani Ham do na mangungkabkon labah ni pasu-pasuMu, ase boi hanami totap marsaor i lobei-lobeiMu, sonai homa age lobei-lobei ni parsaorannami. Holong Ham Tuhan, domu hubani rencana na ipagolpa i tongah-tongah ni kuriaMu, ari Minggu on mulai tanggal 1 November, ipungkah hanami ma parmingguan secara tatap muka, paruhuri Ham haganup hanami, bere Ham semangat, bere Ham gogoh, halani ai sugari lang boi roh hasomannami, halani alasan kesehatan, halani umur na lansia domu hubani protokol kesehatan, kawahkon Ham haganup hanami, ulang adong na mosor pondasi ni haporsayaonnami, halani kondisi pandemi Covid na idompakkon hanami bani panorang on. Sonai homa hinaholongannami na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, sonai age orang tuanami Bapak Gading, marpanatap Ham Tuhan, age pe ibagas perawatan ope sidea, Ham ma totap na gabe onjolan ni haporsayaon, ase bani proses demi proses, totap sidea marpangunsandean, totap sidea marpangarapan pitah hu Bamu, terkhusus homa hubani keluarga na merawat, na mendampingi bani haganupan proses perobatan, perawatan ni sidea, Ham ma tongtong na mampargogohi. Holong Ham Tuhan, bani haganupan sura-suranami, Ham ma tongtong na gabe hasomannami, ase bani na pasautkon sura-suranami, ulang gabe tarbador hanami, ulang gabe tartolsu hanami, tapi bani na pasautkon sura-suranami, Ham ma i lobei, i pudi siamun sambilou, manogu-nogu ronsi pasautkon haganupan sura-suranami in. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon 2, irik patumpuhon galangan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionMu hubannami das hubani panorang on. Sonari patumpu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaonMu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuriaMu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Syalom ma banta haganupan. Syalom, selamat memasuki Minggu pa-21-hon dob Trinitatis. Horas ma banta.